Jadi kali ini aku bakal bikin haul game. Di sini haulnya itu bukan squishy doang, jadi itu ada tulis bunny head. Aku baru beli bunny head itu. Dan kali ini aku akan review dari bunny headnya dulu. So ya, daripada kebanyakan ngomong, jadi yang pertama itu aku beli bunny head yang biru, yang kayak Pokemon gitu. BTW dari beli squishy aku dikasih bonus bando unicorn. Dikasih bonus gitu. Oh my goodness. Cute banget ya. Ini rainbow. Thank you. Dan di sini aku bakal review bunny dulu. Jadi pertama itu aku beli bunny yang Pokemon yang LED. Ini ada LED-nya. Tuh. Gelap guys. Ini tuh lebih bagus gitu kalau gelap tuh kupingnya naik-naik. Nah ya itu udah tuh matanya cute kan. Next kita ke haul squishy-nya. Oke guys, langsung aja kita ke haul squishy-nya yuk. Jadi untuk haul squishy-nya itu aku ada sampai random ya. Yang pertama itu aku beli medium unicorn. Ini tuh yang purple gitu, yang purple edition, yang purple color. Next, ini aku ada beli medium Doraemon. Ini tuh yang medium. Oke, next. Ini replika medium Mother Garden Duck. Kalau yang Mother Garden itu kan ada kayak itu kayak ban gitu loh, jadi belakangnya tuh braid. Tapi kalau ini tuh bulat. Aku lebih suka yang replikanya sih. Lebih bagus gitu daripada yang by Mother Garden. Dan juga harganya juga jauh lebih terjangkau daripada by Mother Garden. Yang by Mother Garden itu udah rare gitu loh. Next. Ini tuh ada mini replika Punimaru Rainbow Strawberry. Ini tuh yang rainbow warnanya. Ini tuh kayak baru pertama aku lihat gitu di squishy all shop. Dan ini tuh kayak Punimaru gitu loh, bawahnya tuh purple. Coba nanti aku cari Punimaru mini strawberry itu kayak gini, nggak ada lah yang warnanya kayak gini. Dan ini aku ada beli mini panda pet. Keras, lucu. Dan dia tuh yang diantara yang lain yang paling kayak murah. Dari Istana Kado. Jadi kalian tuh jangan lupa belanja di Istana Kado karena mereka itu baik-baik dan ekstranya tuh cute banget. Lastly, ini tuh adalah jumbo marshmallow strawberry cake. Ini tuh wishlist aku dari 2016, dari pertama-tama aku tahu squishy itu. Dulu tuh ini tuh kayak squishy-nya tuh pas pertama-tama squishy ngetren itu tuh kayak ini tuh kayak paling bagus gitu. Punimaru juga belum terlalu ngetren. Dulu tuh kalau nggak salah Punimaru itu dulu tuh
cobain nih sushi po, crazy po. Aku tuh banyak banget ya sushi yang packagingnya kayak gini, coba. Apa deh? Ini juga enak. Ini marshmallow cake. Aku tahu ini pasti bakal cepet di-crack itu karena dia itu kayak gini, betul kayak strawberry gitu. Ini marshmallow cake gitu. Dia cake tart. Bawangnya itu kayak sedikit kasar gitu loh, kayak merah gitu kan. Bagus, aku suka. Jadi itu aja dari aku. Semoga kalian suka. Jangan lupa untuk di like, comment, share, dan yang paling penting adalah subscribe di channel ini supaya bisa membangun channel ini. Kan gak ngeluarin biaya, gak ngeluarin tenaga, dan gak bikin kalian rugi juga sih. Dan ya, thank you so much for watching this video, and I will see you guys in my next video. Bye!